Hello everyone, kardom khulumbai, welcome back to my YouTube channel Malin Vlogs. Netum non konatsi kedam bomlo, netum non ke hedi morning walk ta damlo lapen eson akam aphansi kedam netum hedi, netum hem pen tebok helo helo ele hedi, lasi banghini adap aphrang la dorkar ahormu kedamlo. Kopilo dorkar pulote pini he hem along se karkli-ji pu, nesopi aphan vor chemathai pu ekdom, lasi hedi non abang netum banghini se karkli ahormu kiri damlo aphan kedamlo he, helo o-e tebok het anke adap kangsam ke hedi keng kedam dam mepik an labang ke ekdom sining ta kelang me, arni nangchon ring lo mati di. Amatsi sining ta lang me-olo, anke monit atum hedi la-an an ke busy lo jo, arni nangchon che angkong ko pensi school kedam, school kethondun kevang lason loklo, non abang ke netum le-etlo. Aphrang netum theng nang-en verver ajo lo lahai alam. Lahai alam theng nang-en ver na la. Theng dopik ke. Apu an ke arlok lo. Pini ke hedi, aphrang netum theng nang-en ver adim hedi na kevang lo he. Lapu alom ke aphrang netum theng en verlo, anke hedi lapu arlok alom ta hedi. Aphrang la pilo lapu nadrong kedo chengcheng ahut ke ingrampik mati di. Amat thengpi do-o abang ke la rong hem chikim aphan thengpi pipi ma he. Pilo. Theng dopiklo, ekdom lapu alom ta segun atheng he, aro he, segun aro dopik, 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 an ko-an si enpo di, anke akecham pon mati pon un-e, netum pen helo o-e le he, ekdom kanghor ponji, kethum ponji he, hapu arlok ke hedi, henru, dungkek lahai hui ta do-olo, aphrang ke nake an en netum he, nangri o-o titi lo, anke non ninung abang ke non abang ke ekdom rubber abagan lo bang Hemphu hedi, rubber abagan chekhuli tan ma arphi kesor loklo. Aphrang netum theng nang-en chengcheng ahut ke arong achichi velang ke emi an velang hedi. Lapu alom ta netum theng nang-enlo, nang-enpiklo aphrang hedi la tebok terai he theng nang-enpiklo. Non abang ke, netum abang ke la arjang nang-en aphan kevanglo banghini. Mati aphrang pon ning chematha lelo lapu kevang ma he. Aphrang theng nangkethum thum, theng nang-en en. Kanghor pon arong do, aphrang monit do mati di. Non ta segun kedo lang he jo arong he. Non ke Hemphu dokoklo mati di. Along ladak po. Bang ke hedi ho ladak Bhare fishery do pan. Upan Bhare fishery do. Ok dopik hadak lang chithing. Oh, Hemphu do he, aphrang pen ta lapu nata rong do mati di. A Hemphu do. Terang asang ho Hemphu ke. Ke non lapu la segun arong ata ekdom thepikpik lo me-olo, hapu paklam et lo, ning paklam po de. Hala sorlok long ya ho. Aphrang ke henru. Henru dungkek kiri pon pon theng dopik, non ta arlok lan ta la. Lang bi, lang do-oi ho. Chek abang mati aphrang pen do hedi. Pan do-e lang netum la arjang nai pulote hotai ta ladak si arjang nang-en aphan vang vanglo. Arjang dorkar o mati ding ke tebok terai ke arjang en athai ave. Amatsi dak si arjang nang-en, hala ke arjang ethum lok le ho. Hala pini ta bonai kang-et lo la. Dovan bonai kang-et seng ke non arjang nang-ethum aphan vanglo. Ning paklangpo. Ba do me-olo de. Do mepik anlo. Oh, ekdom hedi, do me-o, ingsam doplo, rubber abagan along pati ingsam dop timet hedi. Mane ta ingsam doplo netum hedi. Ladak si chek ta nangnam variety mati di la pai kangkai punoi hem pine pine selai mi pute hedi. Ladak si chek nangnampo, mena chithu pon long mati dak hedi, ko loma ning ha leng chithu long, ahemphu chingki me-o ladak he Terang asang ho. Hajira monit atum pen netum vangpo anke hala Krisha potang chidunpo mati di, mena chongvai longpo, thum pon longpo, pon longlo ladak ke he. Amatsi dak cheng nangnam ver amat netum abang ke arjang ta dak si nang-en aphan vanglo he. Ahemphu chingki me-o ladak. Non abang ke arjang thu-etlo, dam thupong ke. Oh, halaso fishery pen hala arlok nangpaklang pade ni. Oh, lapu arlok le ho. Non si anta asap arlok ko-elo la, aphrang arlok pik ke ho, lapu ke fishery lo, pukhuri ok dopik, non lang chithing o, aphrang lang chithingpik la, non segun arong the-olo yo. Dak pen ke hedi majok le chek nangchithu sita he. Bilup ba. Chongvai pon longlo. Oh, lahai ke chek chongvai longsi san pon longlo. Hemphu chingki me-o chak long thu long de titi mati di. Dak ke mena chithu longlo ya. Kedam akam cholo. Oh, lapu ke bang rubber aphi kesor lok le yo. Oh, la lake. Bara phik kesor lo, aphrang ke bipikpik lang, are la-an aningkan ke-ong man itum theng nangke-en. Kevang vang. Dolo, chiteng ne lap non he nangnak si. Ta lo. Da. Choklo ma. Arjang chini-olo lata non ne se arkliver mat. Ring lahai tap bonai nai lo, anke cement anujok hai bonai adim lo ya. Oh, lahai biren lo ke. Oh, laga. Ayo. Gari charde ban lok lok ke. Om namo namo. Chingcham. Charcha kan tina. No choice. Hello, Krisha. Om namo namo. Om namo namo. Jobu anda na yo. Ne. Pas erang lo. Eh, Benri di. Karka? Ho, ladak logai pame tha phu. Ladak vani ke hedi, la kam keklem atum aphan bipilo. Kam keklem atum apharman. Alang te dak hem an chuche he hem long hedi. Hem pensi an chuvan seta pini si karkli masi alangtum aphan ta la. Oh, pilo he vani. Non thon nampong ke hor ta sapso. Pilo, sapso do mati di, si karkli pinak sing ke. Hor pen han lo thon nampong an. Lalo ma? Hor ke glass duita ponlo. Oh, hala inut je. Ito ke huhong si anchu. Dah. Panpilok, panpilok, panpilok.